Nɔ ni wɔshɛ nɔ ji hukmu adhani nisa'i wa iqamatihinna. Yei, ani yei baanyɛ atsɛ adhan aloo iqama? Yei, ani amɛbaatsɛ adhan aloo iqama? Anɔkwale ji yei, esaaa akɛ akɛɛ akɛshi amɛbaawo amɛ ladan ni amɛtsɛ adhan. Shi moŋ lɛ, kɛji amɛbua amɛhe naa ni amɛyɛ he ko, amɛyafee meeting jio, amɛyafee mɛni mɛni jio, amɛtee kpee ko ni amɛ suna jio, aure jio, amɛsɔŋŋ ni amɛyɛ ji ni sɔlemɔ time eshɛ, mɔ kome baanyɛ ete shi ni etsɛ adhan. Mɔ kome baanyɛ ete shi ni etsɛ adhan, kɛ mɔ kome e-lead sɔlemɔ, amɛtsɛ iqama kɛkɛ amɛ-lead sɔlemɔ. Malam kɛɛ, wiemɔi pii ni. Shi nɔ ni makɛɛ nɛkɛ, malam kɛɛ, ثم اختلفوا في أذان النساء وإقامتهن إذا كن منفردات عن الرجال. Malamfoi lɛ, nilelɔi, amɛna gbeekpamɔ kome kɛji eba lɛ akɛ, ani kɛji yei amɛ kome too amɛyɛ he ko lɛ, ni hii bɛ jɛmɛ, amɛbaanyɛ amɛtsɛ adhan kɛ iqama lo? فقيل يكرهان. Amɛteŋ mɛi komɛi kɛɛ akɛshi, oo dabi, jeee haram ni. Mɔ ko nyɛŋ akɛɛ haram, jeee haram ni. Nɔ ni gbalɔ wie ji, ليس على النساء أذان ولا إقامة. Gbalɔ kɛɛ akɛshi, ebɛ yei anɔ akɛ amɛbaatsɛ adhan aloo iqama. Nɔ ni atsɔɔ lɛ ji, jeee wajibi ni yɛ amɛnɔ, jeee oti ni yɛ amɛnɔ. Hewɔ mɔ ko nyɛŋ akɛɛ haram ni. Nɔ ni amɛkɛɛ ji makruh, يكرهان. Mɛi komɛi kɛɛ akɛshi, asumɔɔɔ ni amɛtsɛ kɛkɛ. وقيل, mɛi komɛi kɛɛ akɛshi يباحان. Mɛi kɛɛ, oo, adhan kɛ iqama yɛ mubah ni, gbɛ ka akɛ amɛbaanyɛ amɛtsɛ. وقيل يستحبان. Amɛteŋ mɛi kɛɛ mustahab ni, bɛ kɛ difference between mubah kɛ mustahab. Amɛteŋ mɛi kɛɛ, dabi, kɛ amɛyasɔle ni amɛsɔŋŋ ni asumɔɔ akɛ amɛtsɛ adhan. Because of sɛɛnamɔ ni yɔɔ adhan mli. Eshwieɔ shaitan, bo mɔ ni otsɛɔ adhan diɛŋtsɛ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ jieɔ, ekanfoɔ bo. Lɛ wɔnu shishi lo? Nyɔŋmɔ kɔɔ eshai keɔ bo, no Nyɔŋmɔ haa bo aljanna yɛ adhan tsɛmɔ mli. Wɔkɛɛ akɛshi mustahab ni, asumɔɔ akɛ amɛtsɛ adhan, asumɔɔ akɛ amɛtsɛ iqama. Wɔkɛɛ yoo, ekome too ni eyasɔle lɛ, kɛ mɔ kɛɛ lɛ akɛ esa ni ebaatsɛ iqama, mɔ elaka lɛ. وقيل تستحب الإقامة دون الأذان. Mɛi komɛi kɛɛ akɛshi, oo dabi, adhan nɛɛ no ji nɔ ni asumɔɔ akɛ amɛtsɛ, shi adhan nɛɛ, no lɛ mubah ni, no lɛ gbɛ ka akɛ amɛbaatsɛ, no lɛ jeee mustahab, no lɛ mubah ni. والذي يظهر أن النساء إذا كن منفردات عن الرجال. Malam kɛɛ shi nɔ ni ji anɔkwale ji, فإذا أذن, kɛji amɛteŋ mɔ kome tsɛ adhan. فإذا أذن, kɛji amɛtsɛ adhan, وأقمن, ni amɛtsɛ iqama, فحسن. Enɛ nɔ ko kpakpa ni esa ni kwɛ amɛfee ni. لأنهما, ejaakɛ adhan kɛ iqama, ذكر الله تعالى. Nyɔŋmɔ kaimɔ ni. Namɔ gbɛi atsɛɔ yɛ mli? Akai Nyɔŋmɔ, atsɛ gbalɔ Muhammad صلى الله عليه وسلم gbɛi. Enɛ mɔ ko bɛ ni baatsi amɛnaagbee akɛ esa ni amɛfee nakai. ولم يرد ما يمنع منهما. Abɛ hadith kome po ni baakɛɛ akɛshi, baakɛɛ yei akatsɛ adhan aloo hii, amɛkatsɛ iqama. ولذا سئل ابن عمر, enɛ hewɔ ayabi Ibn Umar, هل على النساء أذان؟ Ani yei esa ni amɛtsɛ adhan lo? Bo Ibn Umar too jogbaŋŋ. فغضب. Ni emli fu. Bɛ kɛ nya Ibn Umar lɛ, belɛ wɔkane hadith nɛɛ akɛ, فسبه سبا سيئا. Ejɛ mɔ ko mɔ ko kpɔtɔɔ, mɛni hewɔ mɔ, ekɛɛ Annabi kɛɛ mɔ hu wie eko. Beni Annabi kɛɛ, لا تمنعوهن. Aloo لا تمنعوا. Nyɛkatsĩa nyɛŋamɛi gbɛ. Aloo ekɛɛ akɛshi, والله لنمنعهن. Ja wɔtsĩa amɛ gbɛ. Nɛkɛ Sayyidina, ni nɛ, Ibn Umar, Abdullah ibn Umar nɛɛ nɔ, mɔ ko abi lɛ akɛshi, ani yei esa ni amɛtsɛ adhan lo? Nakai ni emli fu. Lɛ ole, kɛ jeee nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ, jeee nɔ ni gbalɔ kɛɛ, ni oba ni bo hu otu, o make o way through it lɛ, esumɔɔɔ nakai nii lɛ. Ŋmɛnɛ malamfoi pii, amɛfee gbɔjɔmɔ nakai nɔŋŋ. Lɛ fɛɛ lɛ ona akɛ, jeee haram ni moŋ, shi moŋ, fite, fite nɔ ko. Wala. Sahaba jeee nakai ji bɔ ni amɛyɔɔ. Akɛ ni emli fu, وقال, ni ebi akɛ, أنهى عن ذكر الله, nyɛmiibi mi Ni matsi amɛnaa ni amɛkafee zikr lo? Amɛkakai Nyɔŋmɔ lo? Nyɛmiibi mi ni matsi amɛnaa. Because mɛni hewɔ? Nyɔŋmɔ etsiko amɛnaa, gbalɔ etsiko amɛnaa, nyɛba nyɛmiibi mi. Ni nyɛle akɛ Nyɔŋmɔ etsiko amɛnaa, gbalɔ etsiko, nyɛba nyɛbiɔ mi, nyɛ niyya ji mɛni? Ni mawie nɔ ko ni tamɔ mikɛtsi amɛnaa akɛ amɛkatsa adhan. Ani mi ni matsi amɛnaa akɛ amɛkafee zikr? Ona answer. Kɛ ona answer pɛ bo, ona wiemɔ ni eyɔɔ pɛ bo, ona answer. Esa mɔ ko etsi eya naa akɛ esa ni amɛtsa adhan aloo iqama. Shi nɔ ni atao amɛfee ji, amɛtsɛ kɛ gbɛ ni naa wa. Kɛ amɛsɔŋ, amɛbaatsɛ ni amɛsɔŋ pɛ amɛbaanu. وعن معتمر بن سليمان عن أبيه قال، Mu'tamir, lɛ hu ena wiemɔ kɛjɛ epapa dɛŋ ni ekɛɛ akɛ shi, كنا نسأل أنسا, wɔbiɔ Anas, يعني Anas bin Malik, akɛ shi, هل على النساء أذان وإقامة؟ Ani yei esa ni amɛtsa adhan kɛ iqama lo? Lɛ hu bo answer ni ekɛha amɛ toi. قال, Anas kɛɛ, لا، ليس عليهن. Nɔ ni etao eshɔ, لا، ليس عليهن. Jeee compulsory yɛ amɛnɔ tamɔ bɔ ni hii esa ni amɛtsa adhan. وإن فعلن, shi kɛji amɛfee nakai, فهو ذكر. Bɔ amɛfee zikr. Enɛ zikr ni abaana jɔɔmɔ yɛ mli. Tamɔ bɔ ni gbalɔ etsi jɔɔmɔ ni yɔɔ adhan mli ta. وهذا, enɛ akɛ shi, bɛ sahaba wiemɔ ni wɔnuuu shishi. Atao atsɔɔ bo. Kɛ okɛɛ shi, esa ni abi malamfoi onukpai, na tsui. Sahaba wiemɔ okɛ onu, bianɛ, kɛ otao malamfoi onukpai, Imam Shafi'i yɛ biɛ. Imam Ahmad bin Hanbal yɛ biɛ nɛɛ. Agbɛnɛ mɔ ni ba mɔ amɛ kpaa mli ha amɛ, Ibn Hazmi, lɛ hu yɛ biɛ, no ni malam kɛɛ, وهذا قول الشافعي ورواية عن أحمد وإليه ذهب ابن حزم. Nyɛna mɛi ni sɔŋŋ ni wie nakai wiemɔ, obaanyɛ okane wolo ni atsɛɔ lɛ akɛ Al-Mughni, aloo Al-Muhalla, aloo Al-Mudawwana, aloo Al-Umm. Obaana akɛ maji wiemɔi ji nɛɛ fɛɛ yɛ mli. قال الشافعي, Imam Shafi'i wiemɔ ni ewie ji, ekɛɛ, ولا تجهر المرأة بصوتها. Ni esaaa akɛ shi, lam lɛ, lamu nahiya ni ona. Ha? Lamu nahiya ni, ولا تجهر, lamu nahiya bɛ naa, تجهر baafee mɛni? تجهر. ولا تجهر, because alif wa lam yɛ hiɛ. ولا تجهر المرأة بصوتها. Esaaa ni yoo, nɔ ni, nyɛmɛi nyɛkɛ nyɛkwɛ video, nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, because nɔ ni mikaneɔ fatha kasra bɛ. Wɔ diɛŋtsɛ wɔ use wɔ nahwu kɛ wɔ sarf. Wɔkɛwo he yɛ wɔjwɛŋmɔ mli. Nakai, no hewɔ ni akɛɔ nahwu kɛ sarf. Ekɛɛ, ولا تجهر المرأة بصوتها. Esaaa ni yoo kɛ ebaatsa adhan lɛ, ewo egbee nɔ. تؤذن في نفسها. Etsɛ adhan lɛ yɛ emli. Nɔ ni etsɔɔ ji, وتسمع صواحباتها. Ni mɛi ni bɔle lɛ pɛ ji mɛi ni nu. Eji amɛtsɛ adhan lɛ yɛ amɛnɔ amɛmli. Wɔkɛ sɔlemɔ be shɛ kɛ yoo kome te shi edamɔ shi afã gbɛ. Kɛkɛ ebɔi adhan tsɛmɔ. Jeee ni ewo egbee nɔ tamɔ bɔ ni hii lɛ woɔ amɛgbee anɔ. إذا أذنت, kɛji be mli ni etsɛ adhan, esa ni mɛi ni bɔle lɛ pɛ enu. وكذلك تقيم إذا أقامت. Nakai nɔŋŋ kɛ amɛte shi ni amɛbaasɔle lɛ, yoo ko ete shi kɛkɛ lɛ etsɛ iqama. Naam, kɛ amɛma Al-Umm, eyɛ mli nakai.